ja võtaks täna siis kolmnurkade teema, tähendab, et alustaks sellega, et, on, et mis teil on ilmselt ka natukene meeles, et siis alustaks sellise asjaga, et noh, eelmine kord me vaatasime avaldisi, neid me vaatame muidugi veel. Nii, ja võtaks siis sellise teema nagu kolmnurga lahendamine, see on meil alati seal eksamil olnud, nii et me kõigepealt vaataks selle asja üle ja siis võtaks eksam ülesanded ka, et vaataks, et missugused need eksam ülesanded on, et mida seal nagu tarvis on siis. Ja. Nii, ja kuna nüüd see salvestab, siis ei ole vaja teil kõik asju kohe kirja panna, nii et ma teen siia lihtsalt ühe suvalise kolmnurga nüüd. Ja kokkulepe on siis tavaliselt niimoodi olnud alati, et see tähistamistega, et küljed tähistatakse siis väikeste tähtedega A, B, C ja siis vastavalt siis A vastas on terav nurk või noh, võib ka nürinurk olla muidugi, nurk alfa, B vastas on beta ja C vastas on nurk gamma. Nüüd kui te vaatate seal selle eksami vihiku sisekaane pealt, selle esimese sisekaane pealt, siis seal on päris hulk valemeid kolmnurga kohta. Aga ma paar tükki panen seal kirja üle, te vaatate seal ise juurde. Et kui meil on nüüd vaja lahendada kolmnurk, see tähendab seda, et me leiame puudolevad küljed ja puudolevad nurgad ja siis arvutame pindala. Siis kaks hästi tähtsat teoreemi on, et esiteks on siinusteoreem, mis ütleb siis seda, et kui me võtame külje pikkuse ja jagame selle külje vastas oleva nurga siinusega, A jagatud siinus alfaga, on täpselt sama, mis B jagatud siinus beetaga ja on sama, mis C jagatud siinus gammaga. Et selline võrdus kehtib alati. Ja siis teine teoreem, mis on ka niimoodi väga tähtis, on koosinusteoreem, mis ütleb seda, et ühe külje ruut, lavaneva ruut näiteks, on võrdne ülejäänud kahe külje ruutude summaga, millest siis lahutatakse ära nende külgede kahekordne korrutis ja mis on veel korrutatud siis selle nurga siis külje A vastas oleva nurga koosinusega. Suhteliselt selline keeruline valem ja see pannakse kirja nüüd kõikide külgede jaoks, nii B jaoks kui ka C jaoks. Ja need kaks teoreemi nüüd koos võimaldavad meil siis noh, teha siis arvutusi niimoodi, et me saaksime kätte kolmnurga siis puuduvad küljed ja siis puuduvad nurgad. Nii et ja siis peab alati vaatama seda, noh, et kuidas siis arvutada, et kumb teoreem käiku läheb, eks ole, et alati ei saa siinusteoreemiga midagi kätte või alati ei saa koosinusteoreemiga, et seda peab alati vaatama siis nende andmete järgi. Ja ma alustan sellise näitega, et ma võtan, et kõigepealt on antud kolm külge. A on 10 ühikut, B on 12 ühikut ja C on näiteks 14 ühikut. Ja nüüd siis tuleb meil välja arvutada nurgad, nii et leiame siis alfa, beta ja siis gamma. Ja arvutame ka ära selle kolmnurga pindala. Vaat sellised asjad. Nüüd, kui me hakkame vaatama seda siinusteoreemi, siis siin on kolm murdu, aga igas murrus on üks nurk, eks ole, A jagatud siinus alfaga, B siinus beetaga, C siinus gammaga. Aga meil pole ühtegi nurka teada. Et järelikult siis selle siinusteoreemiga ei saa me selle ülesande juures mitte midagi teha. Ja me alustame koosinusteoreemiga, nii et see tuleb endale siis meelde, et kui kolmnurgast on teada kolm külge, siis me alustame koosinusteoreemiga. Ja ma nüüd küsin korraks, et võib-olla teil on meeles, aga kui ei ole, siis tuletame meelde, et kuidas on seotud omavahel külje pikkused ja nurkade suurused. Et missugune nendest kolmest nurgast, alfa, beta või gamma, on siis kõige suurem. Et kuidas need külje pikkused ja nurgad on omavahel seotud omavahel? Kas tuleb meelde selline asi, et kõige pikema külje vastas alati on kõige suurem nurk. Ehk siis, kui praegu meil on siin see külg C on kõige suurem, no kõige pikem, jah, eks ole, siis järelikult
See vastus on nurk gamma. See nurk gamma on kõige suurem, nii et esimesena me arvutamegi välja nurga gamma. Ja seda me, no kuna me vaatasime enne, et me siinusteoreemiga ei saa midagi teha, kuna ma tean kolme külge, aga ma ei tea ühtegi nurka nendest, siis ma ei saa siit nende murdude pealt ehitada üle sellist võrdust, et ma saaksin ühe nurga kätte. Meil on kolm asja on olemas ja kolm on puudu, eks ole? On ju nii. No võtta, siis me hakkame nüüd selle kammaga ja nüüd vaatame. Paneme siis kirja nüüd koosinust ja reemiaga C järgi. Täpselt samamoodi kirjutame, nagu siin on siis A järgi tehtud. Et paneme siis, et C ruut on A ruut plus B ruut. Miinus 2AB koosinus gamma. Ja nüüd hakkame vaatama, et mis meil siin, mitu tundmatut meil lõpuks siia jääb. See, et me teame, A teame, B teame, eks ole? On ju nii? Ja siis on koosinus gamma ainuke, mida me ei tea. Paneme siia arvud sisse, ka meil midagi muud üle ei jää. Nii et kirjutame siis 14 ruut. On siis 10 ruudus plus 12 ruut. Ja lahutada 2 korda 10 korda 12. Ja korda koosinus gamma. No nüüd peaks võtma kalkulaatori appi, aga nüüd tuleks, siin vabandust on ruut puudu, 14 ruut. Nüüd peaks võtma kalkulaatori appi ja siis arvutama need ruudud välja. Aga me teeme juba siis sellise asja ka, et me toome nad teisele poole. Nii et enne kui hakkame veel siin ruutu võtma, siis toome mõned liikmed üle. Selle 10 ruudu me toome vasakule. Ja 12 ruudu toome ka vasakule, eks ole? Sest meil on vaja see koosinus gamma siit lõpuks avaldada. Ja ma panen siis kirja siia, et 14 ruut, lahutada 10 ruut. No, 10 ruut tuleb vasakule pool üle. 12 ruut tuleb ka üle. Miinus. Jaa, ikka. Miinus 12 ruut võrdub. Ja no, nüüd see miinus märkib siia ette. Ja nüüd korrutame selle kokku. 2 korda 10 korda 12. Vaatame palju meil, mis arv sinna koosinus ette tuleb siis meil. 2 korda 10 korda 12. 240. Nii, väga hea. Ja panemegi kirja. 240 koosinus gamma. Ja võt, nüüd arvutame selle vasaku poole välja. Vaatame palju me siis saame, nii et võtame siin kalkulaatori appi. 14 ruudust. On 196. Ja sealt lahutame ära nüüd 100. Ja siis lahutame ära veel 144, eks ole? Ja. Ja tuleb kokku meil. Mina sain praegu oma kalkulaat. Miinus 48 tuleb kokku. Ja, miinus 48. Nii. Ja see on siis miinus 240 koosinus gammat. Nii, ja nüüd kui me avaldame siit koosinus gamma, siis me saame kätte, et koosinus gamma on miinus 48. Aga jagatud. Teise pole viime, et see ei muudatama ei, me teeme jagatis. Meil on nüüd jagatis, oleks ole. Nii et me kirjutame, et koosinus gamma, see kui ma võrduse pooled vahetan, siis midagi märkidega juhtub. Märkidega ikka samaks. Nii ja nüüd siin on kahe miinuse jagamine, kokku tuleb pluss ja jätame siin selle koosinuse väärtuse 4 kohaga peale koma. Nii et võtame siis 48, jagame 240. No see tuleb ilusasti ilus arv, see tuleb 0,2. Ja. Nii et siin ei ole vaja midagi ümardada, see on 0,2 täpselt. Ja võt, nüüd võtame... Ja märk läheb nüüd pluss üks, jah? Jaa, sest miinuse katud miinuse kannab ju plussi, eks ole? On ju nii. See on juba, noh... Jaa. Nii. Ja nüüd siis saame kätte selle gamma. Võtame siis kalkulaatori pealt arkus koosinuse. No, ehk te võtate siis, kas teil on 2ND või shift või mis klahv teil on seal? 2ND. Minul on niimoodi 2nd koosinus ja siis panen 0,2 ja vajutan võrdusmärgile ja mul tuleb 78,5 ligikaudu. Jah.
Nii, me oleme saanud kätte selle nurga gamma. Vot nüüd on see gamma meil ilusti käes. Ja nüüd ma lähen tagasi siia, tulen selle võrduse juurde tagasi, mis meil seal alguses oli. Vaatame seda. Et meil oli seal kirjas, et A jagatud siinus alfaga ja B jagatud siinus beetaga ja C jagatud siinus gammaga, eks ole? Vot see võrdus siin, näete. Aga nüüd on meil gamma teada. Nii, ja nüüd me saame siis vot selle, siit saame tekitada need võrdused. Nii, A jagatud siinus alfaga on sama, mis C jagatud siinus gammaga. Ja B jagatud siinus beetaga on samuti siis C jagatud siinus gammaga. Et siit me saame kätte nüüd nii alfa kui beta. No tegelikult, kas teil on meeles, et kolmnurga sisenurkade summa on 180 graadi, jah? Ja 180 graadi, jah. Just. Nii, aga ma panen selle valemi nüüd korraks siia kirja. Et võtame siis, et A jagatud siinus alfaga on sama, mis siis C jagatud siinus gammaga. Nii, no selle B jagatud siinus beetaga ma jätsin siit vahelt välja. Seda ei ole vaja. Nii, ja nüüd paneme siis kirja, et need arvud, mis on meil olemas. Aga meil on olemas ju A, eks ole, A on olemas. Ja. Nii. Selle A paneme kirja, A on meil 10, ja? Eks ole? Nii et 10 jagatud siis siinus alfaga. C oli meil 14, eks ole? Ja. Ja. See on 14 jagatud siinus gammaga. Aga see on see 78,5 graad, eks ole? Vot nii. Aga see siin peab seal ees olema või võiks ei. Panna? Ei, no ikka siinus, jaa, loomulikult peab olema. Kuidas ta siis ilma? Ei, no ma lihtsalt mõtlesin, kas ma nagu numbrina ei või panna, et selles mõttes. Ei, me kirjutame ikka algul niimoodi. Ja nüüd avaldame, võtta nüüd kasutame siin võrde põhiomadus, võtame siis 14 korda, eks ole näete niimoodi, risti võtame selle korrutuse. 14 korda siinus alfa on 10 korda, siis siinus. 78,5 graadi. Ja siit, vot sellest võrdusest, me avaldame nüüd siinus alfa. Nii, siinus alfa tuleb siis 10 korda, no see arv, mis meil siin paremal on, 78,5 graadi. Nii. Murrujoon alla. Murrujoon alla tuleb 14, eks ole? On nii. Nii, jagame siis 14. Nii, ja mis me siis saame, kui ma siin jagan 14, laseme selle arvutist läbi, nüüd vaata, mis meil siis tegi kaudu tuleb. Ja jälle 4 kohta peale koma, eks ole? Nii, et tuleb siis 10 korda siinus, no ja võtame siis 78,5 graadi. Graadi märkime võitugi panen 78,5 lihtsalt. Ja jagatud 14. Ja see tuleb 0,6999. On nii? Ja on. 0,6999. Ja siit me saame nüüd selle alfa siis ligikaudu kätte. Nii. Ja võtame siis jällegi 2nd. Aga nüüd vajutame siinuse klahvile ja paneme 0,6999 ja võrdub. Ja tuleb 44,4 graadi. On nii. Nii. 44,4, noh, 4. Jaa, üks koht peale koma. 44,4 graadi. Ja nüüd siis, vaadake, meil on gamma olemas. Eks ole, meil on olemas alfa. Nüüd paneme siis kirja ka, et alfa plus beta plus gamma. On 180 graadi. See on alati niimoodi. Nii. Ja kui ma nüüd selle alfa ja gamma siia ära asendan, siis ma saan nüüd beta teada. No just. Nii. Beta tuleb siis 180 graadi ja lahutada 44,4 graadi ja lahutada 78,5 graadi. Eks ole? On nii.
No nii, ja nüüd siis teeme selle tehti ära ja ongi meil see asi käes seal. Nii et 180 lahutada 44,4 ja lahutada see. 57,1. Nii, ja see tuleb siis 57,1 kraadi, eks ole? Ja. 57,1 kraadi. Näete, me saime kätte ilusasti. Nii, nüüd vaadake selle sisekaane pealt, sellest eksami vihikust. Kas seal on olemas, kus on, peaks olema kolmnurga lahendamine? Ja vaadake seal, see on enam vähem seal lehekülje keskel peaaegu. Ja siis te näete, seal on kolmnurga pindala valemid ja need pindala valemid on päris palju. Nii, aga nüüd ongi küsimus, et missugune nendest pindala valemitest meie jaoks kõige paremini sobib. Et see valem, mida me kunagi kuuendas klassis kasutasime, et aluskorda kõrgus jagatud kahega, no see valem nagu hästi ei kõlba, sest et meil ju kõrgust ei ole. Aga kas te märkate sellist valemit seal? Ma panen selle siia kirja, et pindal on A korda B korda siinus gamma jagatud kahega. Leidsite selle valem üles. Jaa, leidsin küll. Nii, väga hea. Vaat need valemid tuleb endale meelde, et muide see pindala valem on jälle niimoodi, et tegelikult on siin kolm valemit. Iga külje jaoks on valem. Et praegu on A ja B. Nii, aga meil A on 10, B on meil 12, eks ole. Nii, ja gamma me arvutasime välja, selle gamma me saime ju, mis ta meil oli, 78,5 kraadi. 78,5 kraadi. Nii. Siinus ei puudu. Nii, siinus 78,5 kraadi. Ja selle me jagame kahega. Aga laseme siis kogu selle värgisid arvutist läbi, eks ole. Ja jätame ühe kohaga peale koma. Nii et rohkem ei ole mõtet jätta sellepärast, et seal meil on antud algandmed on antud täisarvuna. 120 korda siis siinus, 78,5 kraadi ja kõik see on jagatud kahega, eks ole. Ja see tuleb 58,8 ligikaudu. On nii. Vaadake üle, kas see tuli. Mulle tuli mingi 117. Aga te pole kahega jaganud siis. Eks ole, jagage kahega ka. Sellepärast, et kolmnurga pindala valemis on ju näete, et see üks külg korda teine külg. Nüüd ja selle. Nii, selge. Ja nüüd siis, võt, see oli esimene selline näide, et kui on olemas, kui on antud, eks ole, need kolm külge, et kuidas me siis teeme, et sellisel juhul, eks ole, nüüd ma toon selle näete, et selle siinusteoreemiga me ei saa midagi teha, aga siis me arvutame koosinusteoreemiga. Nii, kui pärast vaatate rahulikult üle, eks ole, ja selle kohta mul on õppevideo ka olemas kindlasti seal kolmnurga lahendamise kohta, et sealt saate siis minu veebilehelt saate vaadata pärast üle, eks ole. Nii, ma võtan nüüd, kas te selle kohta tahate midagi küsida? Ei, praegu ei taha. Ei taha. Ma hakkan neid ülesandeid lahendama, et selle käigus ka need küsimused tegelikult tulevad. Jaa, loomulikult. Ma tegelesin nende lihtsustamise, nende asjadega siin ja ma siin jäin ätta, aga... Nii, aga me neid asja vaatame nii kui nii, sellepärast, et... Ma panen nüüd ühe teise lehe siin lihtsalt ette, et siis võib olla natukene parem vaadata. Nii, võtan selle korraks siit, panen selle siit välja ja siis ma jagan kohe ekraane uuest ära, et siis näete, et teise pinna peal. Tuli teile üks ruuduline pind ette, jah? Jah. Selge. Nii, nüüd võtame sellise näite, kus jälle on kolmnurk, ainult et nüüd antud on natuke teist moodi. Nii et ma teen siia ühe uue pildi.
ja teen nüüd niimoodi, et panen siia joonise peale arvud. Ja nüüd ei ole öeldud, et A, B, C, et ise peate siis vaatama, kuidas te tähistate. Oletame, et C külg on 12. Nii, see külg näiteks on 14 ja see nurk, aga mul mis tagasi pane, mul tundub, et siin see nii üks moment. See pind hakkas seal natuke jamama. Nii, panen selle jagamise kohe tagasi. Nii ja teen selle, see siia selle, selle kolmnurga. Nii, ma see kord teen niimoodi, et annan ette kaks külge ja nurga nende vahel. Nii, kadusin üldse ära vist, jah. Nii, et ma teen siia kolmnurga. Ja oletame, et teine kord oli meil kolm külge antud, eks ole? Ja. Nii. Aga see kord on teil antud niimoodi, et on... Stop. On antud siis kaks külge. Oletame, et see külg on näiteks 10, see külg on näiteks 12 ja see nurk on näiteks 60 kraadi. Oh, midagi kadus ära mul see pilt siit eest. Ah, ma sel... näen meili esilehte. Ah, selge, see kuidagi hüppas ära. Nii, nüüd näete. Ei, ah, nüüd näen. Ja. Ja. Nii, et vaat need kaks külge on antud ja on antud nurk siit vahelt. Ja nüüd küsitakse seda külge X. Aga ja... need nurgad on ju ka 60 kraadi. Ei ole, miks? Ei pea olema. Ei ole. Ega siis, kuulge, ainult võrdkülg seal kolmnurgal on. Mida ma enne rääkisin? Ma ütlesin teile, et kõige pikema külje vastas on kõige suurem nurk. On nii, ja. Eks ole? Et kolmnurga nurgad on ikka erineva suurusega. Võrdsed on ainult sel juhul, kui kolmnurga küljed on võrdsed. Nii et alati tuleb meeles pidada seda, et võrdse pikkusega külgede vastas on täpselt sama suured nurgad. Aga kuna juba need kaks külge on erineva pikkusega, on ju nii, üks on 10, teine 12, siis kindlasti see nurk, mis on siin või siin, ei saa enam olla 60 kraadi. Nii et seda, sellist oletust teha ei saa, et teised nurgad on ka 60 kraadi. Kindlasti ei ole. Nad on midagi muud, aga palju nad täpselt on, no seda me praegu ei tea, me peame hakkama arvutama. Ja nüüd vaatame, et missugune teoreem nüüd läheb käiku. Vaatame, kas me saame siinusteoreemi kasutada. Siinusteoreem ütleb meile seda, et see külg X jagatud tema vastas oleva nurga siinusega on see 10 jagatud siin selle ülemise nurga siinusega ja on 12 jagatud selle alumise nurga siinusega. Aga neid kahte nurka meil ei ole, eks ole? On ju nii? Siis järelikult jällegi siinusteoreemi me kasutada ei saa. Ja me peame jälle kirjutama koosinusteoreemi. Näete, see X on selle 60 graadise nurga vastas. Nii. Ja nüüd peame kirjutama siis koosinusteoreemi selle X jaoks. Nüüd. Ja paneme siis kirja, et X ruut on 12 ruut plus 10 ruut. Nii. Lahutada kaks korda, ikka selle valem järgi kaks korda, 10 korda 12 ja korda koosinus selles nurgas, koosinus 60 kraadi. Nii. Nüüd ei ole vaja siit õnneks mitte mida kavaldada, selle pika rea te võite kõik korraga välja arvutada. Ja kui te võtate siis, arvutate selle ruudu ära, saate selle ruudu kätte ja võtate ruut juure, siis te saate kätte X-i. Nii, aga laske see terve see joru nüüd korraga arvutist läbi niimoodi, et te vahepeal need eraldi välja arvuta midagi ei hakka. Pange kohe 12 ruut plus 10 ruut ja no, teil on seal kõik võimalik korraga ära teha. Vaatame, palju meil kokku tuleb siis.
Mis arvu te saate selleks X-i ruuduks? No on täiesti õige, nii ongi. X-i ruut on 124. Ja nüüd võtame siit ruut juure. Nii ja jätame ühe koha peale koma. Nii et võtame siis siit ruut juure ja me saame tulemuseks ligi kaudu 11,1. Nii. Ja aga paneme siis ligi kaudu see võrdusmärgi ka. 11,1. Ja kuna siin ühikut antud ei ole, eks ole, siis nii, näete, üks teiba panen siia kirja, et selle me nüüd arvutasime ise välja siin. Ja nüüd me saame tegelikult öelda ka, et missugune nendes kolmes küljest on siis kõige pikem. No see, kus on 12. See nurk on seal kõige suurem, eks ole, jah. Nii et ühe sõnaga, näete, 12 on kõige pikem külg, siis siin see nurk, mis siia tekib, on kõige suurem. No arvutame selle välja igaks juhuks, ma panen siia siis, panen tähe alfa. Ja vaat selle me saame arvutada nüüd siinus teoreemiga. Näete, 12 jagatud siinus alfaga. Ma kirjutan siia ka. 12 jagatud siinus alfaga on siis sama, mis 11,1 see külg jagatud tema vastas oleva nurga siinusega. 11,1 jagatud siinus 60 kraadi. Nii. Ja meil on vaja nüüd sellest võrdusest siit siinus alfa kätte saada. Võtame järgi siit võrde põhiomaduse järgi. Nii, 11,1 korda siinus alfa. Võtame siis ühtepidi korrutise ja võtame siis teistpidi. Nii, on sama, mis 12 korda siinus 60 kraadi. Ja kui me siit nüüd siinus alfa avaldame, siis me saame selle korrutise. Peame jagama 1,4. Nii, ma paneme, ei, seda me eraldi välja ei arvuta. Selle me kõik kogu arvutuse me teeme pärast korraga. Selle ma jagan 11,1. Nii. Ja nüüd paneme siis kirja. Jätame jälle, nii nagu enne ka ütlesin, et kõik need siinused ja koosinused me arvutame nelja kohaga peale koma. Siis me saame selle nurgani enam vähem õigesti kätte. Muidu on niimoodi, et kui me jätame ühe koha peale koma ainult, no siis see viga tuleb ikka meil väga suur ja siis me sealt ei saa ühtegi normaalset tulemus kätte. Nii, arvutame selle ära, vaatame, mis tuleb. 12. 0,9362. Nii. Või oleme 0,9 lihtsalt. Ei. No, siit tuleb mina... 9362. Nii, 9362 ja vaat niimoodi kirjutamegi, et ühen, ma ütlesin neli kohta peale koma, eks olla, 9362. Nii, ja nüüd võtame siis siit arkus koosinuse sellest arvust. Ja vaatame, mis me siis saame, mitu kraadi see nurk meil tuleb siis. Nii et arkus siinus 0,9362 ja see tuleb 69,4 kraadi, jah? Kuidas ma seda nüüd panin? Arkus siin. Arkus siinus, mitte koosinus. Meil on siinus alfa, eks ole? Siis me võtame arkus siinus. See on see 2nd ja siis koosinus. Siinus, mitte koosinus. Meil on ju siinus, näete, siin on ju siinus kirjutatud. Siis me peame võtma arkus siinus, mitte koosinus. 2nd siinus ja siis see arv 0,9362. Kas tuleb 69,4 kraadi? Jaa, tuli küll. Nii, no näete, aga selle külje vastas, 12. külje vastas olev nurk, on suurem kui selle 60 kraadise nurga vastas olev külg, eks ole, on ju nii. Nii et ongi täpselt see lugu, et mida pikem on külg, seda siis suurem on nurk tema vastas.
Nii, ja nüüd ma võtan siis võtan ühe näite veel ja siis hakkame juba vaatama, mis siin saama hakkab. Ja see näide nüüd on selline, et teil on antud üks külg kolmnurgast ja on antud kaks nurka. Et sellist varianti me pole veel vaadanud. Nii et ma teen sellise variandi teile, et näete, ma ütlen, et see külg siin on näiteks 15 sentimeetrit. Nüüd panen mõõtühiku ka siia. Nii, see nurk olgu 40 kraadi siin ja see nurk olgu 70 kraadi. Nii, ja ma tahan kätte saada seda külge X. Ja ma tahan kätte saada seda külge X ja ma tahan kätte saada ka selle kolmnurga pindala. Nii. Ja nüüd hakkame vaatama, et meil on olemas, näete, üks külg. On, ja? Eks ole? Nii. Meil on olemas üks külg siin, 15. Meil on olemas tema vastas olev nurk. Ja. Meil on veel üks nurk ja meie otsime ühte külge. Siis me ilmselt saame seda teha siinusteoreemi abil. Sest vaadake, kui ma kirjutan siinusteoreemi, seda mitte tähtedega meil teatavad põhimõtte, et külg jagatud tema vastas oleva nurga siinusega. Ehk siis x jagatud siinus 70 kraadi on sama, mis 15 jagatud siinus 40 kraadi. Nii. Ja nüüd me võtame jälle siit ühtepidi korrutise ja teispidi korrutise. X korda siinus 40 kraadi on sama, mis 15 korda siinus 70 kraadi. Ja siit me avaldame ilusasti X-i. X on... Näete, see korrutis, mis siin paremal on, 15 korda siinus 70 kraadi, jagatud siinus 40 kraadiga. Nii, ja nüüd laseme selle läbi ja jätame siis, jätame ühe koha peale koma, kuna see on külje pikkus, eks ole, on nii. Mm-hmm. Et see on rohkem jätta. 21,9. Nii, 21,9, 15 korda. Siinus 70 kraadi jagame siinus 40 kraadiga. 21,9 täitsa nõus teega. Nii. Ja nüüd jällegi vaadake, näete. Ja siia nüüd paneme siis sulgudesse mõõtühiku ka sentimeeter. Sellepärast, et meil on siin sentimeetrid. Aga sentimeetri peab panema sulgudesse sellepärast, et meil siin eelmises, vaat sellest võrdustest vasakul pool, siin meil ei ole seda mõõtühikut. Kui me kirjutame selle murru järele sentimeetrit, siis ei pea siin sulgudesse panema. Ma tavaliselt tehakse niimoodi, kui te vaatate seal pärast seal eksamivihikus, teil on aega näiteks, seal eespool, kusagil seal alates, ma ei tea, 10. või 14. läheküljest hakkavad näidislahendused. Seal on paarikümne ülesande näidislahendused, ma panin sinna vihikusse. Siis vaadake, seal täpselt niimoodi on tehtud. Et kui mõõtühikut ei ole, siis vastuses pannakse see mõõtühik sulgudesse. Mm-hmm. Nii. Ja ikka näete sama loogika. Siin on kõige suurem nurk ja siin on kõige pikem külg, eks ole? On ju nii? Ja. Nii. Aga nüüd me tahame arvutada välja pindala. Ja nüüd pindala, näete. Nüüd tegi küsimus, et kuulge, kuidas me pindala saame teada? Kas me saame kasutada seda sama valemit, mida me kasutasime siin eelmise ülesande juures, ehk siis kaks külge, võtsime ühe külje, võtsime teise külje ja võtsime nurga nende külgede vahel. Et kas me nüüd saame seda valemit kasutada? X-i me ju teame, eks ole? Näete? Jah, no ma arvutaks välja selle kolmanda külge ka. Muidugi, kolmanda nurga arvut, ei, kolmanda külge, aga milleks meil kolmanda külge? X-i me teame, see on 21,9. Seda külge me teame. Ja vaadake, selle nurga, mis on siin, selle me saame ju välja arvutada. See on 40 kraadi, see on 70 kraadi. Kokku tuleb 110 kraadi, eks ole? Ja. Võtame 180 kraadis 110 kraadi ära.
70. 70 kraadi. Nii, järelikult. Muide, vaadake, kui on kolmnurgas kaks nurka, on täpselt ühe suurused, siis on ka kaks külge ühe pikkused. Siis me saame kohe öelda, et see on võrdhaarne kolmnurk. Et sellist kolmnurka, milles on kaks külge ühe pikkused, seda kolmnurka nimetatakse võrdhaarseks kolmnurkaks. Aga no selle teadmisega ei ole meil hetkel midagi peale hakata. Küll aga me saame kirja panna nüüd selle pindala valemi. Näete, x on meil ju siis 21,9. Paneme kirja. 21,9 korda. Teine külg on 15. Nurk nende kahe külje vahel on 70 kraadi. Nii, tuleb siinus 70 kraadi ja jagatud kogu see värk on jagatud kahega. Nii, laseme selle kalkulaatorist läbi ja vaatame, mis meil siit tuleb siis. Ja see on 154,3. Nii, mis mina sain? Mina sain 617,3. No teemale kahe, ei, mis mõttes? Kuidas ta 600 tulla? 21,9 korda 15 korda siinus 70 kraadi. Nii, võrdub. Ja 308 tuleb siis, kui ma selle ja on veel kahega jagamata. Ja nüüd ma jagan kahega. 154,3. Ja. Nii, 154,3. Noh, siis ja kuna meil on siin sentimeetrid, eks ole, siis pindala loomulikult on ruut sentimeetrit, eks ole, jah? On nii. Selge. Nüüd ma võtan ühe sellise eksam ülesande ja vaatame, et kuidas me siis sellega saaksime hakkama. Nii, ma kohe otsin, see võtab natuke nüüd aega siin. Nii. Nii, ma võtan ühe sellise ülesande, mis andis eksamil 10 punkti ja see on seal teie raamatus olemas ka. Ma saan isegi, kui te nüüd, on see raamatil käepärast? Ja on. Selge, ma ütlen teile isegi ära lehekülje, et te saate sealt siis kohe vaadata, et teil on siis tekst ees olemas vähemalt. Nii, see peaks olema teil lehekülg 43. Nii. Nii, kui nüüd selle panen siia ette teile, ma kohe selle, nii, siis te ilmselt kohe leiate ka üles sealt. Vaat selline ülesade, mille tekstil tuli ette praegu. Kolmnurkse maatükki ABC külg ja edasi. Jaa, ülesanne 7. Jaa, ja see selline ülesanne oli riik eksamilis, andis 10 punkti. Nii, nüüd sellise ülesannete puhul, kui te nüüd loete selle teksti rahulikult läbi, seal vaadake, seal on kaks alla ülesannet. Siis tuleks meil teha ilmselt joonis. Aga kui te nüüd loete seda teksti, siis pange tähele just võt sellele osale, mis on seal see teine lause. Nii, nurk on 114 kraadi. Ja see ütleb ära, et see kolmnurk on missuguse kujuga.
No me, kui me saame, kui me nagu kolmnurki liigitame külgede järgi ja nurkade järgi ja vaadake, üks nurk on teil üle 90 graadi. Ja. Siis te saate ju kohe öelda, et see on nürinurk ja kolmnurk, eks ole? On ju nii. See kolmnurk, millel on kõik nurgad vähem kui 90 graadi, on teravnurkne. Nii et meil tuleb teha siis selline joonis, kus on üks nurk on siis nürinurk. Ega me siit pealt midagi ei mõõda, aga lihtsalt me teeme sellise joonis ja nüüd vaatame küljed ka. A, B ja A, C. Ja pange tähele, et üks külg on teisest peaaegu kaks korda pikem. Et siis me teeme sellise, no enam vähem niimoodi sellise joonise ka, et eksamil te ei hakka mitte mingil juhul malliga mõõtma seda nurka. Te teete lihtsalt sellise joonise, mis enam vähem vastab siis selle ülesande tingimustele. Nii, aga nüüd vaatame, kus mingi täht on. Kui küljed AB, näete, külg AB on antud ja AC on antud ja nurk antud külgede vahel, siis ja. Kui me peame aru saama, teame, kus see on, eks ole. Aga kus on nüüd tipp A? Missugune nendest kolmest tipu, selle kolm tippu? Siin, üleval või siin all? Kus on A? Ma arvan, et peate, võiks olla üleval. Ei saa olla. Kui teil on antud, vaadake, teil on antud küljed A, B ja A, C. Siis mõlemas on ju A täht C, eks ole, on ju nii. Ja. Siis see A saab olla ainult selle koha peal. Nüüd A, B on teil pikem külg. Järelikult B on siin üleval ja C on all. Ja see nurk 114 graadi on võt see nurk, mis on praegu seal, eks ole. On ju nii? Ja. Tipu A juures. See ei saa mitte kusagil. Võt see on nüüd asi, mis peab olema siis nagu selle teksti lugemise järel nagu selge. Et aha. Ja need mõõdud võib see joonisele juurde märkida. AB on 437 meetrit. Paneme siia kirja. 437 meetrit. AC on 270 meetrit. Jah, on nii. Paneme selle kirja. Nii. 270 meetrit. Ja vaadake, mida me käest nüüd tahetakse siin esimeses punktis. Kolmas külg, kolmade külge pikkust. Jaa, see tähendab seda, et selle BC pikkust, aga selle ma võin tähistada täiesti vabalt A tähega näiteks. Või X-iga või vahet ei ole mis tähega. Nii, see on üks asi. Nii et, ja pindala. Jaa, just. Nii, aga kõigepealt ma siis leian, punktis üks ma leian selle A pikkuse, eks ole? On ju nii. Ja siis ma leian veel pindala. Nii. Ja nüüd pange tähele. Meil on kaks teoreemi jälle, ikka on sama. Siinusteoreem ütleb, et A jagatud siinus 114 graadi on 270 jagatud siinus siit ülevalt nurgast B ja 437 jagatud siinus nurgast C. Aga me ei saa ju kasutada, meil ei ole neid kahte nurka, on ju nii. Ja. Siis järelikult me siinusteoreemiga teha ei saa. Ja siin tulebki nüüd meelde, et selline lihtne asi, no hea on öelda mulle, et lihtne, et kui on antud kaks külge, vaat niimoodi on antud üks külg ja on antud teine külg ja on antud nurk nende külgede vahel, vaat nii nagu siin on antud, et siis tuleb kasutada koosinusteoreemi. Siinusteoreemiga ei saa. Ja nüüd paneme siis koosinusteoreemi kirja selle külje A jaoks. Nii. Ja hakkame siis kirjutama. A ruut. Nii, just nimelt. A ruut on 270 ruudus plus 437 ruudus ja lahutada 2 korda 270 korda 437 korda koosinus sellest nurgast, mis on nende kahe külje vahel. Koosinus 114 graadi. Nii, siis saame kätte A ruudu nüüd. Selle arvutame kohe ühe matsuga siit välja jälle.
ja siis võtame sellest arvust, mis me saame kalkulaatori peal, võtame ruut juure. Ja tega me tegelikult siia töösse, kui me eksami tööd kirjutame, seda A ruutu ei peagi kirjutama. Et paneme lihtsalt kohe kirja, et A võrdub siis. Ja nüüd teil on öeldud, näete, et te peate ümardama ühelisteni. See tähendab seda, et koma me siin ei jäta. Nii, paneme siis ligi kaudu, vaatame. Nii, laske kogu see värk nüüd arvutist läbi ja võtke ruut juur. Ja nii, et ümardame siis täisarvuks kohe. Aga seda, mis see ruut on, seda ärge üldse sinna töösse või paperi peal üldse kirjutage, sellepärast, et seda pole vaja. Võtame kohe ruut juurde ära. No see ruut tuleb ise ennast päris suur. See on nagu õige või 599. Ei ole. Te peate ümardama õigesti. Teil on praegu valesti ümardatud. Teil tuleb 599,875. Jaa. Aga nüüd, kui te ümardate... No just, 600 on õige. Jaa. Nüüd kuidagi liiga suur number. Ei. No aga küll, teil on teised küll. Muidugi. Jaa. Et selles ei tohi nagu last ennast ära ehmatada. Et küll, et jah, sellel tulebki kuud, nii et ligi kaudu 600 meetrit. Siia sulgu ei kirjuta, sellepärast, et siin tehet ei ole. Mingi, see on tulemus. Nii, näete, me saime kätte selle kolmanda külje. See on meil tehtud. Nüüd pindala. Aga vaadake, meil on pindala arvutamiseks kaks võimalust. Kas külgede järgi teha? Meil on üks külg teada, teine külg ja kolmas külg. Kolme külje järgi saab pindal arvutada, seda ma näitan ka veel täna. Aga seda peab teadma, et kuidas seda tehakse lihtsalt. Aga praegusel juhul ei ole see kõige mõistlikum, sellepärast, et seal on hästi palju arvutust. Me saame kiiremini ja me saame ikka selle sama valemiga, mida me täna oleme kaks korda juba kasutanud. Üks külg korda teine külg. Korda nende külgede vahelise nurga siinus, ehk siis 270 korda 437 korda siinus 114 graadi. Nii, ja kõik see on jagatud kahega, eks ole? On ju nii. Aga nüüd pange tähele, me veel ei hakka arvutama. Me saame sellisel juhul selle pindala, mis ühikutes, kui me praegu arvutame. Meil on külje meetrites. Meil on ju külje pikkused meetrites, järelikult me saame pindala ruutmeetrites. Aga meil on ja. Hektarites ta siis pärast teisendada. Nii, aga me teisendame kohe. Tähendab, üks hektar on kui palju ruutmeetreid? Ei tea. Ootud. Seda ma paneme siis kirja tuleb. Kuidas hektar on ja H ja E või H? H, üks H. 10 000 ruutmeetrit ju. Eks ole? Nii, üks hektar on 10 000 ruutmeetrit. See tähendab seda, et selle tulemuse, mis ma siin saan, ma jagan 10 000-ga. Vaat selle pindala, ma jagan 10 000-ga. Ja siis ma saan selle pindala hektarites, eks ole? On ju nii? Ja. Ja nüüd on öeldud, vaadake, näete, ümardage sajandikeni. Vaat mida see tähendab? Et annate sajandiku täpsusega. Ja siis kolm kohta peale koma. Oot, stop. Ei ole. Üks koht peale koma on kümnendikud. Kaks kohta on sajandikud ja kolm kohta on tuhandikud. Kui te jätate kolm kohta, siis te annate tuhandiku täpsusega. Aga see loetakse eksamil muidugi valeks siis. Nii, järelikult panete ligi kaudu. Nii, laseme kogu selle värki arvutist läbi ja vaatame ja ümardame õigesti. Nii, et kaks kohta jätame peale koma. 270 korda, 437 korda, siinus
114 kraadi. Nii, võrdub jagatud kahega ja jagatud 10 000. Ja kaks kohta peale koma. Nii. 5,39. Jaa. Ja sulgudesse märgime hektarit. Just. Nii, 5,39 hektarit. No, kui te nüüd vaatate nagu selle pilguga, et kas te nüüd selle varem räägitud jutu põhjal oleks suutunud selle ära lahendada, siis ütleme niimoodi, et oleks nagu pidanud, noh, kui te saate kõik asju praegu nagu kasutada, eks ole, noh, et teil pole veel need valemid peas lihtsalt, eks ole, siis te ei tea. Aga idee poolest nägite ära, et selle külje A me saime kätte ju koosidus teoreemi järgi, eks ole, on ju nii? Nii, et panime kirja A ruut, A saime kätte koosidus teoreemi järgi ja pindala, võt pindala valemid, eks ole, et üks külg korda teine külg korda nurga siinuse jagatud kahega. Noh, ja siit saame kätte selle pindala. Nii, sellega on asi korras. Nüüd lugege läbi teine punkt. Soovitakse rajada võimalikult lühikid teelõik maatükki tipust A küljeni B, C. Jaa. See tähendab, et võimalikult lühike. Teelõik on meetrites. Nii, aga nüüd hakkame mõtlema, et kuidas see nüüd see värk siis välja näeb. Võimalikult lühike lõik. No see ei lähe mitte siis keskel, eks ole, on ju nii. Et kuidas me saame siis teada, et võimalikult lühike teelõik tipus A küljeni BC. Nii, mis siin siis hakkab juhtuma? Me peaksime seda joonist täiendama. Kuidas see võimalikult lühike lõik siis peaks välja nägema? Kas see ei ole mitte selle kolmnurga kõrgus? No jah, aga see ei ole kõige lühem tee. Ja. Miks? Ei, no, jah, ristlõik. On, jah. Ristlõik on kõige lühem tee alati. Kõik ülejäänud lõigud, mis me siit punktist A tõmbame siia, on alati pikemad. Nii et ikka tegemist on ristlõiguga, eks ole. Ja loomulikult siis tuleb see on kõige lühem. Nii et siin ei ole isegi kahtlust. Nii, siia järelikult siin on täisnurk. Ja see lõik on X. No nii. Ja võt nüüd tekib kohe küsimus, aga mis moodi me sellest teada saame? Ja kui me teame, vaadake, meil on kolmnurk, küsitakse kolmnurga kõrgust, aga me teame, eks ole, et pindala on meil ju olemas. On ju nii. Pindala on meil ju hektarites olemas ja meil on ka tegelikult olemas ka idee poolest ruutmeetrites, näete. See pindala ruutmeetrites on meil siin olemas. Vot see asi, mida me arvutasime. On ju nii. Noh, aga nüüd tuletame sealt meelde. Vaat nüüd läheb see kuuenda klassi valem küll käiku. Et mis siis on? Paneme kirja. Kolmnurga pindala on alus korda kõrgus jagatud kahega. Tuleb see valem tuttav ette, eks ole? Ja. Nii. Pindala on olemas, eks ole? Nii, alus on see küll praegu, see 600, me arvutasime selle välja, see A on 600. Nii, arvutame nüüd selle pindala veel korra siis välja, aga nüüd siis ruutmeetrites, eks ole, on ju nii. Paneme siis kirja, vaatame, seal tulevad küll suured arvud, aga las olla. 270 korda 437 korda siinus 114 kraadi. Ja kõik see on jagatud kahega ja võrdub. Ja jumma, vabanen selle täisarvuna. Et ma ei hakka siia mingi komasi kirjutama, kirjutan täisarvuna. 53 000
895, jah? Jah. Nii. On. Alus on 600. Korda. Meie ülesandes ei ole mitte kõrgus, vaid on x, eks ole. On ju nii, jah? Paneme siis x ja jagatud kahega. 600 jagatud kahega on 300. Nii. Meil tuleb selline võrdus. 53 000 895 on 300 korda x. No jagame nüüd selle võrduse mõlemalt pooled 300-ga. No siis me saame teada, nii et jagame 300-ga ja me saame teada, kui pikk see lõik meil siis tuleb meetrites. Ja, ümardame selle jällegi täisarvuks. Nii et 53 895 jagate 300-ga. On 179,65. Oot, stopp, täisarvuks ümardate. Te ei jäta ja siis komasite. 180. 180, jah, just. Nii, 180. Ja paneme siia siis 180 meetrit. Ja võt nüüd, kuna selles ülesandes on kaks punkti, kaks alapunkti, siis vastus, mille te päris nüüd kirjutate siia ülesande lõppu, koosneb ka kahest sellisest osast siis. Nii et panete nüüd, alati lõpeb see lugu vastusega. Kõik ülesanded, mis eksamil on, lõpeb alati vastusega. Nii, vastus. Punkt üks. Aga punktis üks te arvutasite ära selle külje pikkuseks, ole? On ju nii? Te saite... Ja te panetegi niimoodi 600, lihtsalt midagi ei kirjuta, mingi sõnalise kommentaare ei kirjuta. 600 meetrit ja ligi kaudu 5,39 hektarit, eks ole? Oli niimoodi. Ja. See on nüüd esimene vastus. Ja teine, teises punktis küsiti teie käest seda tee pikkust, eks ole, mis tuli seal tipust tõmmata siis teeni. Ja siia võite kirjutada siis ligi kaudu 180 meetrit. Kõik. Nii et alati, kui te olete ülesand ära lahendanud, siis te lõpetate selle asja vastuse kirjutamisega. Nii et panete kirja punkt 1 ja punkt 2. No pärast vaatate muidugi veel selle asja üle, eks ole. Aga siin nagu midagi nagu eriti vist, noh, väga keerulist ei tohiks nagu olla, eks ole? No jah, ma olen tannud läbi siin. Jah, muidugi. Nii, ma võtan nüüd järgmise ülesande. See oli tegelikult üks lihtsamid ülesandeid üldse, eks ole? Noh, et mul on muidugi lihtne, hea öelda, noh, et lihtne ülesande, aga samas jälle, noh, peab ka alustama sellise lihtsamatega, muidu on niimoodi, kui me võtame kohe hästi, hästi keerulise, siis võib juhtuda niimoodi, et ei oska sellega nagu midagi peale hakata, eks ole, et siis on nagu natuke nagu jama. Nii. Nüüd natukene järgmine ülesanne on muidugi vastikum, aga püüame sellega kuidagi hakkama saada. Ma ütlen selle lehekülje ka ära teile, mis lehekülks on, aga enne võtan lõikanda siit ilusti välja. Nii. Ja lehekülgs on leheküljelt 39 ja ülesane 7. Nii, lehekülg 39, ülesane 7 on selline. Ma olen selle teksti kohe siia ette, siis näete. No teil on see raamat olemas endal, et on hea vaadata. Nii. Kraanilt on selles mõttes parem vaadata, et nagu nii on silmad siin. No seda muidugi. Nii, aga vaadu lugege, kuna jälle joonist ei ole, siis te peate ka arvestama sellega, et laia matemaatika eksamil tavaliselt joonist ei ole ette tehtud. Kitsal on mõnikord ka joonist nagu ette tehtud.
aga mitte alati muidugi, sest et noh, kui on ikka selline lihtsam ülesanne, siis te selle teksti järgi peate ise selle joonise niimoodi kokku panema, nii et, et päris, noh, ütleme niimoodi, et kui on selline keerukama tekstiga, siis on ikka natuke mõtlemist ka, aga olgu. Nüüd te vaatate, mis teil on antud. Teil on antud kolmnurgast. Külgede kõikused on antud. Ja. Ja, teil on kõik kolm külge antud, eks ole? Ainu nii. Näete. Ja nüüd tuleb teha joonis niimoodi, et need tähed oleksid seal õigesti siis paigas, eks ole? Et ei oleks valesti. Ja mis me siis teeme? Ega meil pole siin midagi teha, muud kui teeme selle kolmnurga siis. No selles mõttes, et joonistame siia ühe kolmnurga, paneme tähed paika. No võime siit võtta niimoodi, et aga kui te joonist teete võidugi, siis või vaadake, et te ei teeks võrdhaarselt ega täisnurkselt. No ta võib olla isenast isegi täisnurkne, ainult et siis pead alati vaatama seda, et, et ei juhtuks sellist asja, et et hakkate arvestama, et just kui seal ongi täis nurke, tegelikult ei pruugi olla, eks ole? No, jääb see kadusse. Jaa, just. Nii, aga nüüd hakkame vaatama neid tähti, et kuidas, kuidas need tähed seal siis parasti pead olema. Nii. Küljepikkused, näete, kõige pikema meil A, C, jah? Nii, ma panen siis selle A siia ja C siia ja kirjutan siia juurde, et see on 9 sentimeetrit. Nii, siis A, B on 7. No, B on B on, no aga B mujal ei saa enam olla, eks ole. Kolmas, nii, see olgu siis 7 sentimeetrit ja B, C on siis 8 sentimeetrit. Ja? Nii, selge. Ja nüüd on, vaadake, külje laad C. On valitud punkt D. Niimoodi, et nurk ADB on kaks korda suurem nurgast ACB. Aga see nurk ACB on nüüd tegelikult meil, seda on võimalik välja arvutada, eks ole? On ju nii? Ja. Aha. Aga arvutame selle nurga ACB välja. Kuulge, alustame täpselt selle sama asjaga. Millega me täna alustasime? Et meil on olemas kolmnurk, mille kolm küljepikkust on olemas. Jah, on ju nii. Meil on vaja kätte saada kõigepealt see nurk C. Ma täistan selle siin gammaga siis. No tip C, eks ole, jah? Nii, aga tuletame meelde, meil on kaks teoreemi. Kas me siin siinusteoreemiga saame midagi teha? Kui me teame kolme külge, kas siis on võimalik siinusteoreemiga teha? Tuleb välja, et ei ole, eks ole. Me seda siin juba vaatasime. Siinus teoreemitas meile seda, et küljepikkus jagatud nurga siinusega on sama, mis küljepikkus jagatud nurga siinusega ja küljepikkus jagatud nurga siinusega. Aga meil pole ühtegi nurka teada. On ju nii? Ja. Siis me siinus teoreemiga teha ei saa. Et koosinus teoreemiga ja selle külje järgi, sest selle külje vastas on see nurk gamma, eks ole? Nii, ja nüüd paneme siis kirja, et 7 ruut, näete, see on see, selle külje ruut, on võrdne 8 ruut plus 9 ruut miinus 2 korda 8 korda 9 korda koosinus gamma. Ja nüüd tuleb see koosinus gamma, vaat sellest pikast võrdusest nüüd avaldada. Ja aga kõigepealt siis teeme niimoodi, et jällegi arvud toome need 8 ruudu ja 9 ruudu üle. Siis ma panen siia kirja ka, et 7 ruut miinus 8 ruut miinus 9 ruut. Kui me toome üles, märk muutub, eks ole. Nii, 2 korda 8 korda 9, see jääb paremale poole. Laseme selle arvutist läbi. Seal tuleb siis 16 korda 9, jah?
on miinus, tuleb 144 koosinus kammat, eks ole? Ja. Nii, siis arvutame selle siit vasakult poolt välja. Vaatame, palju me siis saame. Seal tuleb meil 49, 64 ja 81 tuleb ära lahutada, eks ole? 96 miinusega, jah? Jah. Nii, miinus 96 tuleb jagada nüüd miinus 144. Ja see annab meile koosinus gamma. Ja siit me saame kätte selle gamma siis ka. Vaatame, mis see gamma tuleb. Nii. Nii et 96 jagame 144, eks ole, me võime lausa, no isegi jätame neli kohta peale koma ja vaatame, siis tuleb sealt, eks ole. Nii et võtame see siis. See on 0,666666. Jaa, kaks kolmandiku, eks ole. Nii, ja võtke nüüd arkus koosinus sellest. Kas see on see 2nd? Kaks, just nimelt, 2nd koosinus ja sellest arvust. Palju see gamma tuleb teil? 48,2. Üks koht. 48,2 kraadi. Nii. Aga nüüd pange tähele, vaatame teksti korra. Nii. Meil on vaja siit selle, näete, külje AC pealt on valitud punkt D, et nurk ADB. Tähendab, meil on vaja valida siit üks punkt nüüd. Ja. Nii. See punkt D peab olema kusagil siin. Et see nurk ADB on kaks korda suurem. Eks ole? On niimoodi, jah? Ja. Sellest samast nurgast, mis on siin, mida me just arvutasime. Nii, ja nüüd siis teeme täiendame seda joonis siis. Ma tõmban selle lõigu ära siia. Nii. Näete, ADB, jah? Meil on olemas... Kui meil see gamma on olemas, siis meil on olemas ka see nurk seal. Nii, korrutame selle 48,2 kahega. Tuleb siis palju 96,4, jah? On nii. Ja. See on 96,4 kraadi. Nii, aga vaadake, meie käes küsitakse selle külje DB pikkust. Nii. Ma teil on huvitav lugu, et kuidas me selle külje DB pikkuse siis teada saame, et mille on vaja midagi veel juurde arvutada. Ma tähistan selle mingi x-iga lihtsalt siin, et ma ei hakka kohta seal DB-t kirjutama. Nii, hakkame vaatama. No tegelikult näete, me mida teame? No midagi ikka teame ka, eks ole. Me teame seda külge, see on siin 7 sentimeetrit. Me teame seda nurka. Aga meil oleks jube hea, kui me teaks veel ühte nurka. Aga nüüd vaadake seda pilti, missuguse nurga me võiks välja arvutada. Jaa, aga seda A-d ongi veel ilmselt ka vaja. Sellepärast, et kui me selle A välja arvutan, siis vaadake, siis juhtub selline ilus lugu, kohe näitan teile. Et vaadake, seda külge me teame. Selle alfa me arvutame välja. Ja siis me teame sellest kolmnurgast, mis on siin nüüd. Siis me teame ühte nurka, me teame teist nurka, see on ju 96,4 kraadi, on ju nii. Ja. No, aga siis me teame ka seda ülemist nurka. Eks ole? Me saame arvutada. Ja, nii, selle me saame välja arvutada. Nii, kõigepealt arvutame välja selle alfa. Aga selle alfa me saame arvutada ju siinusteoreemiga, sest vaadake, näete, 7 jagatud, ma panen kirja, 7 jagatud siinus gammast. Aga see gamma on meil 48,2 kraadi, on ju nii. Eks olla? Me vaatame seda suurt kolmnurka praegu, näete, seda suurt kolmnurka, mis meil esialgu oli. Nii, külg jagatud tema vastas oleva nurga siinusega on sama, mis külg jagatud tema vastas oleva nurga siinusega,
aga meil on veel parem võtta praegu, et see on sama, mis see x, eks ole, nii, jagatud selle nurga siinusega. On ju nii? No või võtame siis, no võibolla teile jaoks on lihtsam võtta, et võtame, et see on siis niimoodi. 7 jagatud siinus gammaga, on see aru saada. On sama, mis 8 jagatud siinus alfaga. Nii, on sama, mis 8 jagatud siinus alfaga. Nii, ja nüüd, kui ma avaldan, ma panen 7 korda siinus alfa, on 8 korda siinus 48,2 kraadi. Ja siis ma saan kätte selle siinus alfa siit. See tuleb siis see 8 korda siinus 48,2 kraadi. Ja see tuleb jagada 7. Ja selle ma jätan nüüd jälle 4 kohaga peale koma ja siis ma saan teada alfa, eks ole, jah? On ju nii. Nii et 8 korda siinus 48,2 ja jagatud kogu see värk 7. Ma võtan siit kohe nüüd, seda ma siinus alfat hakka eraldi kirjutama, võtan sellest tulemusest kohe arkus siinuse. Ja see alfa tuleb meil, ma vaadake arvutage ära, palju te saate. 58,4. Nii, väga hea. Täpselt nii ongi. 58,4 kraadi. Nii, ma panen siia ka, et 58,4 kraadi. See hakkab meil hästi silma. Nii, ja nüüd vaadake, me teame seda nurka, me teame seda nurka ja me saame ka kätte selle nurga. Noh, siis vaatame. 180 kraadist lahutame need kaks nurka maha. Vaatame, kas on sellega midagi teha. On see oma ette küsimus. Aga tegelikult ei ole ju seda vajagi. Tore ikkagi. 25,2. Jah, ainult, et sellega ei ole me midagi teha. Nii, ja nüüd ma kustutan siit osa asju maha, mida meil enam lihtsalt vaja ei ole. Ja nii, selle vana arvutuse võtan siit maha. Neid asju meil siin on tarvis ei ole. Meil on kõik asjad joonisel ära märgitud, selles mõttes on meil hea. Nii, et pole mõtet enda alles hoida siin lihtsalt. Ja nüüd näete, nüüd vaatame ainult seda vasakpoolset kolmnurka, jah? Eks ole? On nii. Vaat seda, A, D, B. Ja kui meil käes küsitakse lõiku B, D või D, B, no täiesti üks kõik kumba pidi võtame, siis panemegi kirja, näete, siinus teoreemi järgi, et X jagatud siinus 58,4 kraadi on täpselt sama. Nii, näete x jagatud 5 siis on sama, mis 7 jagatud siinus, vot sellest nurgas, sest selle näete 7 vastas on ju see 96,4 kraadi, eks ole, on ju nii. Nii, siinus 96,4 kraadi. Ja siit me saame selle x avaldada. X korda siinus 96,4 kraadi on sama, mis 7 korda siinus 58,4 kraadi. Noh, ja siit X tuleb siis 7 korda siinus 58,4 kraadi. Ja kõik on jagatud siis siinus 96,4 kraadi ja laseme selle kõik arvutist läbi. Noh, ta peaks tulema väga ilus arvselt.
No ümardatult kuus. Nii. No ta, jah, seal tuleb 5,999, eks ole, ja Jah, siis tuleb neli. jah. Nii et ma võin siia panna isegi selle ligikaudse võrdluse asemel täpse võrdluse, et ta tegelikult ongi kuus. Nii. Ja me oleme täiesti õigest arvutanud, see tulebki 6 sentimeetrit. Nii et, noh, kui te nüüd pärast vaatate üle, et me tegelikult siin kasutasime küll natukene nüüd ligikaudse arvutamise meetodeid, sellepärast, et siin oli öeldud see lõigu täpne pikkus. Kui me oleks kasutanud nüüd valemeid, trigonomeetria valemeid, mille abil oleks saanud selle niimoodi, et vahepeal mingit ümardamist poleks teinud, siis läheb see ülesande lahendamine hiiglama pikaks ja keeruliseks. Et meil oli praegu lihtsam oli seda teha siin ligikaudset arvude abil, kus juures lõppvastuse me saime ikkagi täpse tegelikult. Noh, meil tuli just 5,999, seda mitte kuidagi teistmoodi kirja panna ei anna kui arv kuus, eks ole? On ju nii? Ja. Nii, nüüd ma võtan ühe ülesande. Kus, võt, meil oli üks ülesande, mida me tegime, kus küsiti kõige lühemat lõiku, eks ole? Siis te peate meelde jätma, et see kõige lühem lõik ei saa olla mitte midagi muud kui kolmnurga kõrgus. Aga ma võtan nüüd uue lehekülje ja ma teen sellise näite, et siis te peate meelde jätma paar asja. Kui ma võtaksin nüüd sellise kolmnurga, mille külje pikkused. Võtan isegi peal see kord niimoodi, et võtan, et see külg on näiteks 10, see külg on näiteks 8 ja oletame, et see nurk on näiteks 40 kraadi. Nii. Ja nüüd küsimus on hästi lihtne. Sellest tipust, mis siin üleval on, tõmmatakse lõik, mis jaotab selle alumise külje. Ma panen see tähed juurde, see on lihtsalt seletatud. Ma panen tähed juurde, siia panen A, siia B ja siia ülest C. Ma tipust C. Tuleb nüüd joonistada lõik, mis poolitab A, B. Mitte ei ole nüüd, vaata enne oli seal eelmises ülesandes või õigemini üle-eelmises, oli võimalikult lühike lõik, ja, mis tuleb selle A, B, nii, eks ole, on ju nii. Siis see on kindlasti kõrgus. Aga nüüd tuleb teha selline lõik, mis siit tipust, mis teeb selle lõigu A, B pooleks. Aga see ei pruugi enam olla kõige lühem, on ju nii. Kuidas me sellele asjale läheneme? Ja A, B pikkust ei tea. Kas meil küsimus, et kas me selle A, B pikkust oleks tarvis teada? No, ilmselt ikka on. See siinust, seda, jah, oleme tahame see kasutada, siis meil teda on tarvis. Ei, no jah, aga kui ta poolitab A, B ja me seda A, B teinast ei tea, et siis tundub, et vähemalt, et see lahendamine meil ei õnnestu niimoodi. Nii, aga hakkame vaatama. Me teame, et külg on 8, nurk on 40 kraadi, külg on 10, seda nurka me ei tea, ja? On ju nii. Paneme siia, kuna siin on B, siis paneme siia beta. Nii, ja kirjutame 10 jagatud siinus beetaga. Kümme jagatud siinus beetaga on sama, mis 8 jagatud siinus 40 kraadiga. On, jah, eks ole? Nii, näete, see külg jagatud selle nurga siinusega on see külg jagatud selle nurga siinusega. On nii. Eks ole? Nüüd avaldame siit siinus beeta ja vaatame, mis siis saame. Nii, avaldame siinus beeta. Tuleb 8 korda siinus beta. Nii, 8 korda siinus beta
on 10 korda siinus 40 kraadi. Aha, ja siit tuleb siis siinus beta. On 10 korda siinus 40 kraadi, eks ole? Ja see tuleb kõik jagada 8. Nii, laseme selle kalkulaatorist läbi, vaatame, mis me sealt tuleb. Null koma kaheksa. Null koma, oota, mitte kuna seda nüüd meelde jätta niimoodi, kas või kuidu, ma ei tea, mis moodi, aga seda, et me ei jäta sel siinuse, koosinuse ja tangentsi arvutamisel mitte kunagi ühte kohta peale koma. Me jätame neli kohta. Kui me paneme kirja, siis me paneme kirja 0,8035. Ja, ma arvutasin seda. Ja ei tohi jätta ühte koma selle ühte kohta peale koma, sest siis tuleb see viga võib olla nii suur, et meil see arvutuse kõlb enam kuhugi. Nii, ja nüüd võtame siis 2nd ja siinus ja saame teada, et see nurk tuleb meil 53,5 kraadi ligi kaudu, ja? On nii. On küll, ja. Väga hea, paneme uue rea pealt siis beta. On ligi kaudu 53,5 kraadi. Nii, tore. Meil on see beta siit teada. Noh, siis me saame selle nurga ka teada, eks ole? On ju nii? Ja. Nii, arvutame ära. Vaatame, kui suur nurk tuleb meil siia. No, see tuleb siis 180 kraadis 40 kraadi ära võtta ja siis võtta veel 53,5 kraadi, eks ole? On nii? Jaa. See saab olema 86,5. 86,5 kraadi. Nii, 86,5 kraadi. Tore. Nii, ja selle ma nüüd tähistan siin X-iga. Ma asja mõte nüüd on selles, et kui ma selle lõigu nüüd saan teada, siis ma saan nüüd teada ka pool lõiku. On ju nii? Noh, aga siis on juba nagu, asi nagu lihtsam. Nii, nüüd hakkame mõtlema, mis teoreem meid aitab, et ega me ei pea vägisi väga keeruliselt arvutama, eks ole. Mis teoreem meid aitab selle X-i leidmisel? Et kui me vaatame, siis siinus teoreemiga saab alati lihtsamalt teha, eks ole. Noh, kui on võimalik. Nüüd on küsimus vaid selles, et kas me saame siinus teoreemiga teha? Kas on võimalik teha praegu? No, meil on kõik nurgad teada, meil on kaks külge teada. Ja siis järelikult saab, eks ole, x jagatud siin, paneme kirja, x jagatud siinus 86,5 kraadi on sama, mis 8 jagatud siinus 40 kraadi, eks ole, on ju nii? Nii, nüüd nende varasemate näidete eeskujul, pange nüüd ise kirja, millega x võrdub. Et mina nüüd ei kirjuta, aga vaadake, pange ise X kirja ja siis arvutage välja, siis võrdleme kohe tulemus ja vaatame, kas meil tuleb ühte moodi. Palju tiksi saate? 12,4 kui üks koht. Nii, 12,4, väga hea, see on õige. Nii, paneme kirja, x on 12,4 ühikut siis, kui meil siin sentimeetrit ei ole. Nii, ja kui see lõik nüüd
tuleb ja poolitab selle külje, eks ole, jah? On nii. Ma jagan teile kahe. Siis jah, aga siis me ka märgime taga joonisele siia enam vähem silma järgi. Nii, eks ole, näete, see 12,4 ja nüüd on meil siis teada, et see lõik on ju siis 6,2. On, jah? Ja. Nii, ja võt see nüüd, see lõik on Y. Võt seda lõiku me otsimegi. Eks ole, see on nüüd see lõik, mis siis poolitab. Nii, võt see lõik Y, ma siin värvis otinud ära. Nii, võt see tuleb siit ülevalt alla. Nüüd hakkame vaatama, me võime vaadata seda vasakpoolset kolmnurka. Nüüd selle parempoolse tüki unustame nagu ära. Mida me teame sellest vasakpoolsest kolmnurkast? Me teame... Kahte külge ühte nurka. Jaa, aga siis vaat, see on nüüd see asi, mis tuleb jälle nagu kas või pähe õppida peaaegu. Et kui me teame kahte külge ja nurka nende külgede vahel, siis me saame kohe teha koosinusteoreemiga. Nii, et teeme siis koosinusteoreemiga ja paneme siis selle Y jaoks kirja selle koosinusteoreemi. Ja. Nii, ja siis tuleb Y ruut on, selle külje ruut on, 10 ruut pluss, 6,2 ruudus, väga hea, pluss 6,2 ruudus, miinus 2 korda 10 korda 6,2. Ja siis on see koos minus 40. Koos on 40 kraadi. Nii. Ja nüüd te arvutate selle kalkulaatori pealt välja ja saate teada selle Y ligikaudse väärtuse. Mina arvutan ka ära, et siis me saame kohe võrrelda ka. Kas tuleb 6,6? Jah. Nii, järelikult näete, selle lõigu pikkus on siis 6,6 ühikut, mis tuleb nüüd seal tipust C ja tuleb selle külje keskpunkti. Nüüd ma küsin, kas teil on meeles, kuidas nimetatakse kolmnurkas seda lõiku, mis poolitab vastas külje? Selle lõigul on oma selline spetsiifiline nimi. Kas teil on meeles? Lõik, mis poolitab. Nii, ma teen lihtsalt uue joonise siia. Õigemini ma teen selle GeoGebra joonise teile. Kohe näitan teile. Nii. Teeme ühe pildi. See on hästi tähtis asi, mis tuleks nüüd nagu meelde jätta. Ma kohe jagan ekraani ära. Siis te näete. Nii. Kas teil tuli üks ruudustik jälle ette? Jah. Väga hea. Nii. Nüüd ma võtan, ma ehitan siia ühe kolmnurga, täiesti suvalise kolmnurga. Ja ma teen niimoodi, et ma leian kõigi kolme külje keskpunktid. Ja selleks ma teen siis niimoodi, mul on selline ilus käsk siin olemas töövahend. Näete, leian ühe keskpunkti, leian teise külje keskpunkti ja leian kolmanda külje keskpunkti. Nii. Ja nüüd ma siis teen sellise asjad, ühendan ära tipust, näete, tõmban siia külje keskpunkti. No, täpselt sama lugu, nagu meil oli ülesandes umbes, eks ole, jah? Aga nüüd ma teen teisest tipust ka. Ja teen kolmandast tipust. Ja nüüd, kas te panete tähele, et need kolm lõiku, mis ma joonestasin,
lõikuvad kõik täpselt ühes punktis. On niimoodi. Aga kas tuleb meelde kooli ajas selline termin nagu mediaan? Jah, see on... Mediaan on külje poolitaja. Ja see tähendab siis nüüd seda, et kui ma selle külje teen, võtta tegin niimoodi pooleks ja nüüd ma kohe näitan ka, lõikan ta veel siit, lõikan ta veel välja ka. Aga enne ma näitan ära teile ühe asja siit. Nii. Ma mõõdan ära need tekkinud lõikude pikkused. Et kas teil siis tuleb meelde võibolla see mediaanide omadus, näete 4 ja 2. Nii. 6 ja 3. 2,85 ja 5,7. Kas te märkate mingisugust seost? Vot, näete, selle mediaani, vot nende osade vahel, siis sellel mediaanil, no siin on raske märgata, aga nende kahe puhul on juba lihtsam. Kas te märkate seda, et tipu poole jääv osa mediaanist on kaks korda pikem võrreldes sellega, mis jääb siia kolmurga külje poole? Ja. On niimoodi. Ja. Näete, siin tipu poole jääb 4, allapoole jääb 2. Siin jääb tipu poole, näete, 6, allapoole jääb 3. Tipu poole 2 on rohkem. 5,7 on 2 korda 2,85. Täpselt sama asi. Vaat seda punkti nimetatakse ka kolmnurga raskuskeskmeks. Ja nüüd oleks päris kena, kui te nüüd leiaksite, te ütlesite, et teil on seal töö juures aega neid ülesanded nagu natuke lahendada, jah? Ja, just. Nii, siis ma saadan teile, täna ma ilmselt ei jõua seda teha, aga homse päeva jooksul, ma sellest samast raamatust, mis te ostsite endale, ma kirjutan lehekülje numbrit, ülesande numbrit, et te prooviks nii palju ära lahendada, noh, ma saan väga palju küll ei anna, aga siiski, et te prooviks teid ülesanded lahendada. Ja siis me järgmine kord siis me vaataks ka, et võibolla teil tekivad mingisugused küsimused seal. Ja. Aga kui ei teki, noh, siis on selles mõttes selle natuke lihtsam muidugi. Aga kui tekib, noh, siis on see, et te olete need asju mõelnud ja teinud ja vahete vajab juhtuda niimoodi lihtsalt, et kohe nagu ideed ei teki, eks ole. Nii, kuidas me nüüd lepime kokku teiega järgmise tunni suhtes? Anti, too mu telefon olla kena. Võib toob mu telefoni koha. Saan vaadata mu kalendrit. Nii. No ma olen neljapäev reede ainult niimoodi pikalt hõivatud. No selge, aga kas see järgmine laupäev nagu sobiks? Et... Ja. Ja siis ikka 8, eks ole? Jah, 8. Selge. Nii, aga kuulge, ma soovin teile siis kena õhtu jätku ja kohtume siis nädala pärast. Aga ma hiljemalt homme lõunaks saadan teile kindlasti ülesanded, et te saate tegeleda ja siis ma võibolla annan ka nagu vihjeid võibolla mõne video kohta, mis on minu seal veebilehel, et te vaataks neid ja siis valemid, et konkreetsed valemid, et mida te tasuks üle vaadata et ja meelde jätta. Aga no need valemid jäävad muidugi meelde ka ülesandete lahendamisega, aga noh, et ülesanded, jaa, aga neid peab ikka kilade kaupa lahendama, et ega muidu nagu hästi asi välja ei tule meil. Nii, aga tänaseks sinu poolt siis kõik. Jah, aitäh teile. Ja. Palun, nägemist.